Buenas noches para todos. Mba'éicha joaitéva hína pende pyharemi. Bueno, avy'aitei che aime hague pende apytépe ko pyharépe. Ikatu hag̃uáicha amombe'umi peẽme hína mba'éichapa che amoñepyrũ va'ekue ko tembiapo ha'éva hína la traducción de la autobiografía de San Ignacio de Loyola. Bueno, kua ko tembiapo che amoñepyrũ va'ekue yma once años atrás ma oĩ hína. Che amoñepyrũ va'ekue péva yma 2005-pe, aime oguahẽ noviciado-pe. Peteĩ árape la maestro novicio og̃uahẽ ou ha he'i, Che ajerure peẽme muchacho pepresenta hag̃ua creativamente la autobiografía de San Ignacio ha ome'ẽ oréve peteĩ número. Ha upépe che añepu'ã añeporandu, Mba'e ikatu ajapo porque chéngo ndaikatúi apurahéi, ndapuraheikuaái, avei ndaikatúi ajapo ñe'ẽpoty ha ndaikatúi ajapo teatro, o sea que creativamente che cheforsapaite porque ha'ete ku ndaha'éiva che ka'avo paguasúva hína umi mba'e ajapo hag̃ua. Péro upéi añamindu'u, añamindu'u ha ha'e che jupe, Ajépa iporãite añehendu San Ignacio-pe guaranietépe. Ha upépe amoñepyrũ. Entonces, avolea guaraníme, ajapo pe ñe'ẽasa guaranietépe, pe numeral okorrespondéva upe árape, ha aha las clásepe, ajépa amoñe'ẽ che compañerokuéra renondépe ha che maestro de novicio-pe katu ogustaitei voi. Ha upéva upe ára guive ha'e he'i chéve, Kuángo ñande ñamohu'ã ko tembiapo javoleapaite San Ignacio autobiografía guaraníme. Ha bueno, entonces che cheañomi kirirĩháme ha ikatu jave ajapo hína mbeguekatúpe traducción de la autobiografía. Ha upéva che ajapo noviciado 2005, 2006. 2006 va termina la che noviciado ha jaguerekóma completoite la traducción de la autobiografía. Upéi aju 2007-pe añomoarandu filosofía-pe, ajapo profesorado en filosofía, licenciatura en filosofía, estudié algo de pedagogía ha ahejaite la guarani. Ha upéi peteĩ ary jave og̃uahẽ jeýma upe che maestro noviciokue che superior-ma upérõ filosofado-pe. Ha he'i chéve, Catalino, ndéko oñemoarandúva pe guaranípe, ndaipói un instituto ikatu hag̃uáicha nde ñemoarandu ha ejapokuaa porãmieve pe traducción. Ha upéicha ajeporeka la moõpa ikatu añemoarandu ha atopa Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ha upépe cinco años añemoarandu, cuatro años añemoarandu. Ha pe cuatro años haguépe añeporandu mba'épa che ikatu apresenta che tema de tesina ramo. Ha upépe ou che che akãme ikatuha apresenta ko kóva ko trabajo ajapóma ko yma areteíma. Ha upéma arretoma jey la autobiografía de San Ignacio de Loyola akorrehika algunos profesores-kuérape ha upéicha avei apresenta ha ohecharamoiterei Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme hikuái la che rembiapo ha heta chembovy'a hikuái porque he'i la iporãiteiha ha ipotĩ porãiteiha pe tembiapo ajapo. Ha upéicha osẽ la idea de lanzar el libro y esta noche ya tenemos.